وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waislamu watukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, mkao ridunga harumwa ze mimbari zinu, no nde mimbari ya Mtrume alayhi swalatu wassalam, kao hapvehwa na urumwa ya udja yapare wo umma wa mwiso unu, oharimwa endziya ya Mungu, ya wapare waredjeyi Mungu, bado binadamu utawa endziya ya Mungu, watawa ye kweli, wende harumwa batwala na ndrabo, wende ngwaabudiyao zindru itso nde yaumba. Hapvehe Mtrume oyi, hayirumbi sha ukaye kadjwangamiza wandru waaswiyo, wamdhulumu woyi haki yahe, no ndo humshirikiza na hindru, raye djapveha Mtrume, yadja yamba ukaya endziya tsi ndiyo. He dalili yahe aya Mungu yamba, وما كنا معذبين, si karidjurenga décision riadhibu wandru, rangamize wandru wariaswiyo, warishirikizao na hindru, حتى نبعث رسولا, hata ripvehe mtrume, ende yawambe uka namziye yapvo, namwarete yapvo, yawambe uka stop. Emndru yastahiki yaabudiwa nde yaumba, sha tsi zindru zaumbwa. Si utrenderi mtosoni hezi ntosa za kiislamu, ikao zo sunna harumwa usilamu, rireyana ze salamu, ribadiliyana ze salamu, rimwambiyeni, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na udjibu ze salamu eza hanyu mzirawo yapvo, ranyi mwaundre bahati mwandjiya, ro wakati kaundjiya baada pvanu, no wadjo dunge darsi inu emifumo idjao, ne mezi idjao, rimwambiyeni وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bo Mngu ahipvendze si utrende rihimidiya eyariumba, yarinika uhayati unu, yadhwamini wolezi wahatru, yarilelao, heze neema zahe neze rehema zahahe. الحمد لله رب العالمين. Hastahiki yahimidiwa ha windji, hastahiki yashukuriwa ha windji, hastahiki yavumiziwa ha windji, ye ismu yahahe ipasa ido rahatsiwa, nena swifa yatsumpasa yatsumstahiki, hauka ye nde mtwahirifu yakamiliha. Ze ntosa zontsi piya zendza baraka, neze salamu, neze himda zatru piya لله رب العالمين. Zistahiki mfaume wahe zaumbwa piya. Wahimiliyao, washukuriyao, ze adjiri ngaziwaredjeyiyo, Mngu nguwashukuriyo, owatsoshukuriya, watsouhimidiya, Mnyezi Mungu katsina haja nawo, eza hahe, kena tsongezeke ka warehemu, yawalisa, yawanosa, yawafanyila uhayati wahawo. Ngarono ihale makafiri wa plongé harumwa ye duniya, wendo mbiyo he duniya basi. Na wasa wendza akili, watsahwe duniya na ufikiri akhira, wao ndo wendza akili. Ye Kur'ani ritanabahisha yamba ukaya, فإذا قضيتم مناسككم, eka nyi mkao hedji o wakati wahe hedji, mtimizi ze amali zahe hedji mhedji, yapvo kedjeliya yapvo, فاذكروا الله, na mdumu, na mwendeleye uvumbuwa Mnyezi Mungu na umwesheleya, كذكركم آباءكم. Hama nde namna mkohweshelea wababa hanyu. Hayina mndru nguparwa na mbaba hahe. Hayina mndru ngwesheleo ye mbaba hahe. Hayina mndru nguvumbuo mbaba hahe, no wabaye, no wadunga yawo. كذكركم, hama nde namna mkohweshelea na uvumbuwa na udjifahari, آباءكم, no wababa hanyu. أو أشد ذكرا. Ho uvumbua wa mzayani, ngilazimuo ike ntsini no uvumbua Mungu. أو أشد ذكرا. Mungu ngwandzo avumbulwa hakuu. Mungu ngwandzo avumiziwa hakuu. Mungu ngwandzo ahimidiwa hakuu. Rangu pvo tasiwa dju hata udjo kaindo malaloni, mvumbue Mnyezi Mungu daima. فسبحان الله حين تمسون. Ye ismu yahahe irahatsiha, nena swifa yatsu mlazimu. حين تمسون. Rangu wakati mwahondre madjiyo, ho madjiyo nini iho, وحين تصبحون, nesa mkao djuha, e matasi yahanyu. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا. وله الحمد, ye mahimidiyo yahahe, في السماوات, ezilo mbinguni ngazimuhimidiyao, nane zilo pvwe pvande dju mwa ntsi. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا, ne madjiyo, وحين تظهرون, re madjiyo re matasi, Mnyezi Mungu nguvumbulwa, nguvumiziwa, ngushukuriwa, nguhimidiwa, ngarimtosao harumwa ze tahiyatu, re tahiyatu ya mwando re ya mwiso. التحيات لله والصلوات والطيبات. Hayizo, ye mfaume uwo, ye mahimidiyo yahahe. فلله الحمد رب السماوات والأرض ورب العالمين. Ze himda zontsi piya ne ze shukura zahahe. Mana rakazwa ze ndimi zinu, ridjwamba alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hal. Karihimidiya yariumba, no hastahiki yahimidiwa, si humswaliya rimsalimu, ye mtrume mtukufu wa zakairi raha ne zaumbwa, alayhi salatu wassalam. Kao hapvehwa shahidan, hadja témoin, hadja shahidi, yadja shuhude wo umma unu, yaone zidjo kadjiro harumwa umma unu, hadja shuhudiye wo umma unu. ومبشرا, yawambiye uzade wadjo hwamini, ونذيرا, yawandaliye bayo wadjo kufuru. Ye bushiriliya uzade wadjo hamini, no ndema ra Mungu, hawandala bakali na adhabu ndziro, no ndo wadjo kufuru. وداعيا إلى الله, Ye mission ya mbeha, ndo dja paro wanadamu piya, wendo ha Mungu. Wandru wadwaza Mungu, nguwaparo ya wesheleze Mungu. Wandru watrawa ye ndziya ya Mungu, nguparo wandru harumwa ye ndziya ya Mungu. اهدنا الصراط المستقيم. Riwokoze, urinyongowe, urinika taufiki ya udunge صراط المستقيم. Yo nde yenda mbepvoni. صراط الذين أنعمت عليهم. Nde ndziya wayafikisha, waithibitisha, owazakayiri, wakubali waidunga, no nde mitrume yahaho, ne ze nabii zahaho, ne mawalii عباد الله الصالحين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Urepvuse, uridhize, uripvwene shari shaho wahonyowa hwenda harumwa ndziya zindrwadji tso nde za Mungu, zandiso kafiri, zadja udhwalimu, zadja maguyi, hata he namna mwonao, enamna e duniya yariki, ha ukafiri na udhwalimu. ولا الضالين, na be ya bitsa linu, kawo wanu wa ikraha ne makafiri, wawodja wadhuhirishe imani, wamba آمنا, apvo pvanu ramini. Sha eka wendo harumwa e makafiri yahawo, ohamba إنا معكم, pvanu hundru handru zatru. Ohandru zatru ndo ukafiri. E makafiri kwadjaka helewa. Wamba, hula ngamrendao, إنما نحن مستهزئون. Wala rendo rewatsesheya. Yala matshululu ritsingo yatsesheya. Ayo, wala mba iza makantsa apvo unlinde, ala masafihi, sha uhatru nda hunu, wo hambwa المنافقون, kawo ndo warikishe duniya yinu, ha utswenda nizo no dja nizo. أيها المسلمون، والله، ثم والله، ثم والله, mdru isilamu kado lapva, sha mana nlapva wo nsintsindriye, sha ntsu lapva djo wanafiki. Sha ngamlapvo nsintsindriye ukaya, isha angamize Komori yahatru, isha endese Komori yahatru dingoni, yilo ho 50e sous-sol. Ngiyo harimwa ye sous-sol ya 50, inu maha 50, haina usiku, haina mwaha ngetsingo sa ho zimu, pvanu apvayo ngiyo ho 50e sous-sol. Ze ntsinga zihawo dju, e Komori yesi hantsini. E izo zeka udja za barindi, ndapvo ramba si zisilamu no si tsi zisilamu. Ndapvo ramba si tsi makafiri no si makafiri. Hindri, ngarifanyo za kikafiri, sha si tsi makafiri. Karitsu ufanye za kisilamu, sha si zisilamu. Yoyo hambwa ringa. Mdru ngwandzo yebe yatsambwa ye mwidzi. Mdru ngwandzo adhulumu yatsambwa ye dhwalimu. Mdru ngufisidi yatsambwa ngufisidi. Wo hambwa uwade. في قلوبهم مرض. Wanu ngwa wade. Gravement malade. Ngwa wade. Idja yamba hamini no kadjamini, yadja yamba ye silamu no ye tsi silamu, yamba ye tsi kafiri no ye kafiri, yamba ye silamu no ye tsi silamu, vraiment wo nge mwade, wo nge mahatutu. No nde communauté ya shikomori, ikao rangu tsandisa, tsivuwaza ye Kur'ani namna he tafsiri yahayo, apva kapvatsi mkomori utsu udjidjwe place yahahe. Ika rendo tunde imara Mungu, si wakomori si kariri Mungu. Si tsi ma Abubakari hata, na apvo ngarandzo ike si ma Abubakari. Ika rendo tunda iza kikafiri, ne za kikaidi, ne za kidhulma, izo ndizo rifanyao, sha si tsi makafiri. Mdru atsambe si makafiri, ba mdru udjo pvala ya wane. Yambo kwasi makafiri ndo, na pvala nge pvo kafiri dju. Ngufanyo ezo Mngu yaharaza, ngufanyo ezo Mngu atsoradhi. Sha ye tsi kafiri. Sha tsodo amba ye silamu, be sha katsufanya eza kisilamu. Vraiment wo wade. في قلوبهم مرض. Wavulana wanu ngwawo wade, na tsena ngwawo wade. فزادهم الله مرضا. Mngu ngutsozidisho uwade. Unu uwade wa husuda, ujalu. Unu uwade wa kiburi. Unu uwade wa ujandza. Dami, mi nde na mérite nike ye mfaume Madina, sha tsi nde mbungufu wa Muhammad. Saluli ngwambo, لئن رجعنا إلى المدينة. Eka rilawo harumwa ye nkodo ya Tabuk, riwaswili salama raswili Madina, na pvala tawa, ليخرجن الأعز منها الأذل. Mimi mtukufu, si watukufu, ngaridjo towa wabungufu wala ho mdjini hatru, haka kusuda ye mbungufu Mtrume Muhammad. ليخرجن الأعز. Mimi ye mtukufu, ngwadjo niwona bandja wapva nafasi, si watukufu, awe mtukufu, ngudjo towe mbungufu oharumwa mdji wahatru. Hadjusa bwe ondru nyoha, hatsotso nyoshi imdru. Bahi pvo Saluli yamba ukaya si watukufu, ngaridjo towa wabungufu ho mdjini hatru Madina, ari pvale mbungufu Mtrume Muhammad. Mnyezi Mngu hadja hadjibu ye mnafiki hamba ukaya, ولله العزة. Utukufu wo wa Mnyezi Mngu nde mwinyi. Ratsi dwanyisa utukufu wa wandru, bahi ni haki ya Mngu wo utukufu. Ya madama Mngu nde mtukufu, ye nde djo watukufu, ewe hindri ni bo Saluli. ولله العزة, Mnyezi Mngu nde mtukufu, ولرسوله, ne mtrume wahe yamruma, وللمؤمنين, no waamini wadunga mtrume, wao ndo watukufu, wao nde mazarifu. Apvo nge apvo Saluli, we tsi mtukufu, Saluli, we mbungufu, hubungusha lemenguni bo Saluli. We mtsini mwa wandru. Ndo subuti yambo kasi watukufu, ngaridjo towa wabungufu, bahi pvale mbungufu, ari yende mtukufu. Yo hata wakomori wahanizo, ngodjo uhatru, si uhatru si watukufu raha no hanyu. Bahi pvala wo wabungufu. Mimi mi kera nawe. Apvo wamba ye kera nawe, ye kera nawe, ye Kur'ani ziharaza. Naridjire ntsi ze mwinyi. فلا تزكوا أنفسكم. Mtsidjo djitwahirisha. Mdru atsidjo amba mi kayiri raha na nya fulani. Mdru atsidjo amba hatru ho kayiri raha no hanya fulani. فلا تزكوا أنفسكم. Mtsidjo djipurifier. Mtsidjo djitwahirisha. Mtsidjo djisinya attestation. Mtsidjo djifanya CV. Mwedjitwahirisha. هو أعلم بمن اتقى. Ba Mnyezi Mngu nde djuwa humro. Ura Mngu ndo rohoni. Mnyezi Mngu ngudjuwa humro. No ye humro nde mtukufu. Pvanu ye sharifu uko vumbulwa nde mdru ya amini Mngu na mtrume. Be sha ye tsi mdjuhu wa mtrume hama nde namna riko wamba, na apvo ye maisilamu wo wadjuhu wa mtrume piya. Hayina mdru yamba لا إله إلا الله، محمد رسول الله, ya ndjau harumwa ye imani yafanyo amali ndjema, wo nde sharifu, wo nde mdjuhu wa mtrume, wo nde وعلى آل محمد. Ndo djifahari bo mdru muumini uka we nde mdjuhu wa mtrume wa kweli. Ndo djifahari bo mdru muumini uka we nde le sharifu djitukufu. She niya kufuru, be shwa hazalwa ni mtrume ye mbungufu. Mwana mtrume Nuhu ye mbungufu. Ye mwaza mtrume Nuhu ye mbungufu, be shwa halolwa ni mtrume. Ye mwaza Lutu ye mbungufu, be shwa halolwa ni mtrume. Wo utrume woko nika mndru daraja mpaka mndru haamini. Kuna tsodjoka mtukufu bari mdrume waho ye mtukufu. Be sha ye mtrume, mwamini, nge uke mtukufu. ولله العزة, na risisile yapvo ndro, wo utukufu wa Mnyezi Mngu, ولرسوله, ne mtrume wahahe, وللمؤمنين, na no waamini ro waume ro washe. Kapvatsi mndru mtukufu we pvandze dju mwa ntsi yatrenda mndru yaamini Mnyezi Mngu na mtrume ne Kur'ani. Kapvatsi mndru mbungufu, mtsini mwa wandru, mdhalilifu, mtsoshe sha mdunga, hama nde mndru yakufuru Mnyezi Mngu na mtrume ne Kur'ani. Idha ne makafiri wabungufu, wanafiki wabungufu wadhalilifu. Ba ude sha saluli yamba ukaya si watukufu aridjo towa owabungufu wala ho mdjini hatru. Hayiwe Mngu wamba, فلا تزكوا أنفسكم. Tsi ndo djitwahirisha. Nanu wandru wahe ada, ka mndru afanye ada, ari pvale mndru esa nge mndru mtukufu. Ari nge mndru mdzima nge mtukufu. Ne mdzima Mnyezi Mngu, mndru ada kafiri. Hauka pvo yafanye ada hamba ye mndru mdzima, no Mnyezi Mngu nde Alwahidul Ahadu. Mnyezi Mngu nde mdzima, mdzima, mdzima egumwe. Sha mndru yada na mila yetsi mndru mdzima. Kweli ngwendo yafanye ada yangamiye, yende yake iburadja, yende yake omswel. Yake pvalani yawake harumwa ye, yaredjeyo handru hule. Kweli, sha hoka ye mdzima, imdzima Allah. Kweli ada eka hefanya, ngwendo yandje shonga, yadumbiziwa, yambwa ye mndru wahuka mdziyani. Yende yake omswel. Ka Farantsa pvaha mafu omsweli, bahe ada ngeto wauma omswel. Wazee wao ngo umufwayiye wazimbe matso, hata kafe ketsu hawa hanwa, ndo wandru wale retireti yaora wedjerenga. Eba ngapvo mndru mwendza shonga pvo epvandre dju mwa ntsi, hama nde mndru yale retireti yahahe raye djerenga. Nondo wa Komori. Manavigateur, wale retraite rawo djerenga. Ema ville de Paris, au ma ville de Marseille, au ma ville de midji. Hunu manga, walize retraite rawo djarenga. Ewa ilidje, unipatse mbedume, nendo shuhulini hamwa abadi, awo shuhuli nashe he sonko, hata ndjo ulipvwa, hata ndjo renge retraite. Hapatswa mbedume, awo hapatswa mfulwa mbe, awo hapatswa mbuzi, awo hapatswa mapesa. Mwelewao, wale retraite yawo rawe djarenga. Apvaha warumbwa matso ngwawana zikantsi pvo unlinde, wakantsi harumwa ze plasi warumbwa imatso hata kafe. Kwatsu ulipva zinyumba, kwatsu udjoka Komori, kwatsu udjoka hunu. مذبذبين بين ذلك. Watsayiha, kwatsina maesha iho razaliwa, wende wawaha matabuta, madanguru ya majumba, watsaha hunu manga tsena. Warende hazi burwadja. Eyinu communauté hindri, ho mndru utsodjitowa fidiya ze mali zahe ne dhahabu yahahe, yende yake kulushara, nde yake omswel. Yada nde itowa wema omswel. Ye ada nde itowao wandru waume masweli. Ba Farantsa pvahama femme seule wonnikwa haki, sha kapvadja hama homme seul. Ba nde ye ada nde yandisa utowa ma homme seul. Ye ada nge créer o AVC. Haina mndru yafanye ada nguparwa ni AVC. Nguparwa ni attaque. Attaque. Ika hwandise ada, attaque. AVC ngu attaque. Migraine, zitswa za hurwa, apvo apvaze ntsu zinu wa djinu hudja, mishipa shihwi na djana, bo funzo nzungu weba ntsudjwa tsidjadje. Ndzo unzunguwe. Ntsudjelewa, ntsudjirambuwa. Hayi, e kudja djodjelewa, kudja djodjirambuwa. Bo daba, mdjumwe malaba, bo wakana wenda walatsa. Pvanu ukana wende hulatsa, plus ya 30 000 euros, 40 000 euros, hein, ngwa dépasser hata ze 100 000 euros heya. Yo tsenda we, wengamiza mapesa, we chapwa mapesa, ye kazwa harumwa matableau, na ukazwa harumwa madara, we djonesa djau. أمة لا تستحق إلا العذاب. Unu tsi umma wastahiki tso adhabu. Apvo apvaze ntsu zinu wotso djana ndisha tima. Bo funzo nzunguwe, djizunguwe. Bo fu inke tsi bure, angiye tsi bure. Bo fu tsi pulwa wandru, we kwambo pulwa wandru. Wazimbe zitswa ho hudja. Pvanu apvaze couple zila coupable, hauka tsi couple, eka wafanye retour ngwadjao wotso changer ze siège. E mzade katsuandza one bwana harusi, ehe bwana harusi katsuandza one bibi harusi, wotso changer ze siège, utsi ndunge. Hayizo mndru mwendza akili ufanya, apvo walidjiwa mdji, wende walize mali zila, zotso djazwa bahasha. Ngarilozo ye Ngazidja. Yanyi ya Mwali, yanyi ya Ndzuwani, yanyi ya Demidji. Ifo waya kaze kifu, bwana harusi na bibi harusi, warendehe makulusha. Antsukane zamba, ngwadjo zishiya. Bado ujinga na mbawa. Bado ujinga na mbawa. Bado ujinga tsi hindru. Mngu naripvenesheresha ujinga. Omndru utswenda yadjitowe fidiya. Mndru utswenda yadjangamize wangami. Emfikiri walidjiwa mdji kwana upveza wamba renge fesa djiranyise. Bata nyidwesa wadzadze wahele bora, e yarwana rereye, e yarwana rereye, karbo data karbo de, e yarwana rereye, djiranyise. Riwarende zilima msi. Amge yapvo mndru nadota wewe, e majeviye ze ntsu zinu, ba wotsodjwa rwa migraine, warweze nerf, wadodja we sonya, dis donc, ba dis donc. Apvo wotsoka djumo la ntswi, amndru ngukona yangamize, ike yapvo ngudjo hamtsu hudju. Ndjaparo esha mndru yale mandza yamba bo Mnyezi Mngu nerebaya. Amparo esha mndru mwendza shonga, sha mbamba ata yale mandza yamba bo Mnyezi Mngu nerebaya, lidjo dja he meno yo mili, unamize lo ndja ntsoka harumwa souffrance, hata nlawe hunu duniani. Pvahe Mnyezi Mngu amba nalihwamiye. Mi Mngu yeni me, mi Mngu wa umelwa. Mndru yeni me ya mitso mba. Edjo me ya baya nalimwamiye. Edjo me yo kafiri udunge. Edjo me yo potefu, udjo unikao. ولا الضالين, tsi wawo. المغضوب عليهم, tsi wawo. المتقين, tsi wawo wendza akili. Bahi mkomori nde yale mandza, yafanya dja wa Maka. Hauka wa Maka wamba ukaya, اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك. Ani ye dua ika muhimu, hauka makufari wamba Allahumma. Wameya he madzina matukufu ya nyongoha yahahe. Apvo ye dua ika muhimu usoni mwawo we makufari. Allahumma. Ewe uswifiho neze ismu nyitukufu nyikamilifu. Nde hale makufari wahamba, إن كان هذا هو الحق من عندك. Eka ze ndrongoo Muhammadi yadja nizo zinu, ye mdjufumo woyi, yinde kweli yalawana nawe, eka ze ndrongoo ye mnedjana woyi Muhammadi sha ndrabo. Ba pvanu apva ngarambo yena ndrabo. Djana pvo yatsuka mtrume ramba yena kweli. Hauka kadjaka uri merde. Kadjaka uri taabisha. Sha rangu leo, hadja hamba ye mtrume, leo yena ndrabo. اللهم, bo Mnyezi Mungu, إن كان هذا هو الحق من عندك. Eka inde kweli yalawana nawe, e mndru mwendza akili atsoamba, اللهم اهدنا, bo Mnyezi Mungu rongowe, eka inu nde kweli. Normalement mndru mwendza akili kaulazimu yambe namna iyo, tsi djau, namwambe kadjau. Hadjamba, inge yapvo rongowe, eka inde kweli yalawana nawe ya Rabbi. Bo warandiha ze mbingu, bo wahala she pvandre sha ntsi, bo wariumba, ukapva ngwadjuwa ukaya nde yariumba ze ndrongoo piya zindaye. اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك. Eka inde kweli yalawana nawe. Ewa mbo kendi, فأمطر علينا حجارة من السماء. Bahi rinyesize mvua ya magangu ya magaya. Pahuwa risisise mvua ya magaya pvanu, udjuwa ritsambaze zitswa, ba karina mwamini. فأمطر علينا حجارة. Rinyesize mvua ya magaya. Kantsi dawe, ka ntsaho, wende uono. Ngamwisha we roho mbi yiyo, eni yambi. فأمطر علينا حجارة من السماء. Ezitswa zatru tsa zinu, tsori rivuriziza mvua ya magaya, djo ritsambaze zitswa. Ba karina amini mtrume we. Ritsambaze zitswa, rivumwe. Kayo inde kweli yalawana nawe. Ngesho ngwatoreyao. أو ائتنا بعذاب أليم. Au ushuwazise adhabu nkali. Wewe uyona we kazi nkweli, urere ba kali. Mnyezi Mungu eka sisi bari makafiri wedja lidemande. Emakafiri wambe ndi, wamba Nuhu kaya, ائتنا بعذاب الله. Amba le bala Mnyezi Mungu yarere yelo au. Eka ngaumbo sibuzi, demande lila bala Mungu lidje bari lilindao, iyo tsi ledjo tsinga za karidjo uhamini. فأمطر علينا, roholele ye mvua ya magaya. Udjo ritsambaze zitswa nde mana ya yapvo. Eka kweli ye mtrume ngwambo sibuzi. Bali nubwidzi. Lindjindru la bala ndrabo. أو ائتنا بعذاب أليم. Au rere ba kali. Mnyezi Mungu amba ndjadjo djwa umwerani baya, no ye mtrume nge présent yapvo. Ye rehma ya mtrume, ye rehma ya mtrume uka hapvehwa رحمة للعالمين. Izi ya Mungu katsudjwa uwera le baya, hauka mtrume hapvehwa رحمة للعالمين. Apvo hata makafiri. Mtrume hotsoka ngena monge présent, Mnyezi Mungu kana kasubutu asise lila baya. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ye présence ya mtrume izi yale bali tsisihe. وما كان الله معذبهم وأنت فيهم. Mngu kana djowera baya, besha walihala walipara, no ngawe présent ngawe yapvo. Mi tsi mndru wa usikitisha ya Muhammad, رحمة للعالمين. وما كان الله معذبهم. Mnyezi Mungu kadjadjodjo urenga décision ya wangamize, ya wapvinise, وهم يستغفرون. No ngapvo wadjo na istighfara, badi istighfara na baraka. Badi ho mndru udwa udja na istighfara zo na baraka, na mkathirishe udja na istighfara ha windji. Eni sa mndru adjo udisa na tsamba, أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله وأتوب إليه, ba yo na baraka zindji. Yo tsongeza le baya la Mungu likaka lisihi. Pvane mana rerwa wo baya, d'abord ritsodja na istighfara, d'abord ritso staghfiru. Ndrongoo mbili zitsongeza le baya kalidjasiha. Nde présence ya mtrume, na pvo yaka wendji ngwadjo na istighfara. Hauka wo umma unu si tsi nkinga, hama nde Mayahudi no Wanaswara, si karudamba سمعنا وعصينا. Sha sisi سمعنا وأطعنا. Apvo ye mana nakaudja ne aya iyo, ili nifanye référence no Wakomori, hauka Wakomori watumbu mpaka raha ne Makuraishi. Pvadje mle Makuraishi waka na akili za ufanye maesha na utume maesha na uhifadhwi wana, waka matajiri, Mungu hawatajirisa. Waka udjifahari ha utajiri. Apvo nge apvo kere makafiri waka Maka, raha ne communauté ya Shikomori. Baho Wakomoro wandru wahe ada na mila. C'est la même chose. Wahale mandza djau. Wamba اللهم bo Mnyezi Mungu. Kwadjamba إن كان هذا هو الحق. Ka kwatsutsaha haki. Sha wamba bo Mnyezi Mungu. Ye ngo wonodje hezi baraka zahaho, no ulutufu wahaho, neze karama zahaho, ye ngo wonodje nge urera baya, lidja lirizingiza, ndasi no wandruwashe wahatru, no wana hatru, ne mahandu zatru, yaani, le baya ilo lirizingiza, ngo wonodje. Nge utsorera baya, lidja lirimenyaze ndola zahatru, liritsambazizo wandruwashe, liritsambazizo wana, lirimenye mayesha bo Mnyezi Mungu. Ye ngo wonodje kwezi, kwezi, kwezi. S'il vous plaît. Ani zo kwadjazamba he hanywa djau, sha wazamba he zitrendwa nde mana langala, na tsena langala. Nge hono halo walidjiwa mdji wa nono mafura. Oh, oh. Ari ngapvo mlidjiwa mdji, shefu wa mdji, yano mwezi wa juillet yatso ramasser 6000 euros. Apvo ko yadjwa mo wa putu. Ngwani ngodjifahari djau, nari waziniye malaba yanu, baya, yanu malaba. Wau watavele manga, waruru na mvinyo manga, nari wa hamwe. Ngwani ngodjifahari djau. Mwandzo walidjiwa mdji, wapveshwa mapesa watsipveze wayanyisa. Bahi wo Wakomori wamba bo Mnyezi Mungu, utsirifanye mbapvi tsi yetsoka yontsi, tafadhali urere baya. Ritsoenshi baya na utungu duniani hata ridje rihwaswili ho akhira, wende waramize la ho mdro wa jahannam. Eba ngapvo baya, tsi baya sha mabaya. Ba ngapvo baya dziro, latrenda ya Assoumani Azali. Lila baya, rangu Assoumani hakabili ntsi iyo, itsorendeha shani. Yo ndo rendeha, yo ndo kambi, sha rangu ntonto Assoumani herenge, izidi mayi, izidi mayi. Eba ngapvo bala trenda ya Assoumani Azali ne famille. Eba ngapvo bala trenda le jeshi bila Komori. Aba wa trafiquo le bange ne liwatwi. Ari mndru nguho daraja za ujeshi, sha mpaka asundulwa, haremwa papiza, na ala wambwa o ma lieutenant, ma colonel, tsidjima, ani, ndeza titre. Are handzo galo, ngandzo yasunduwe. Pvale mwana hatru Fanu hatraumatisewa. Pvala kahandza yapvulwa ntsaha ya haharaya. Hakane, nda une mna mwana mtiti yatorturewa. Ngosunduwo ridjwa huheza galo. Ilo bala jeshi bi. Ndele bala Assoumani, la ramia, inu maha 20, nele bala hele jeshi bila hahe. Hele bala raru, ndele bala he maulama usui. Wambao watsorenda, ilo bala raru. Ngwarera le bala he maulama usui. Ele bala ne, ndele bala ho wababa no wadzadze, watsingoza wela djapvaha. He ada na mila, ngwazao wetowo wana fidiya, he ada na mila, na tsina ugangi na masahiri. Wallahi, yo nde sibuzi sha kamna uyamini. Ilo baya, ndo wadzadze wao, ndo waza wao. Eba ho mndru erwa bala ho wamzaya i, apvo kuna shindo refiya. Wana warendeha kao. Wazalwa manga, heza allocation familiale, wendji ngwao mo prison, wendji wafumwa, wendji watsaha duniani. Ba ngapvo baya la trenda mdzadze mwi na mbaba mwi. Ndele bala he ma parents, ndele bala mbaba na mdzadze. Wazao wela djapvaha, mi tsishuti mnaamini izo nambao, sha ngandzambo. Wadzadze ngwazo wela djapvaha. Wababa ngwazo wela djapvaha kerenge kamdjazaya. Sha ngwazao wana wa ada, mwana wa août, mwana wa juillet, mwana wa ada, c'est tout. Ba te ka mdzadze kadjaza mwana, yehenda mai mna mwana, uhadjiri mna mwana adjadja tsoloza. Juzi tsono mndru yaka, waka, ndo wakaloza popote. Kaule popote lo lirwalwa, wabalane le vao, wamba bwana harusi tso yaralwa, popote. No ye ada itsofanyiwa, ya subhanallah. Ya subhanallah, popote. Ndo wakauloza popote. Apvo livazwa idagla liralwa. Oyi bwana harusi. No usirafi utsofanyiwa. Amtsesho ifundi mlantibe, yakaudjambe ya ada halali. Sha tsielewe mana yakaudjambe ya ada halali fundi ola, ola mndru andzo avotiwa. Ola mndru utsaha adje avotwa maudu arika ze kifu. Nde mana yakaudja halalishe ada. Ola mndru wa siasa, ola mndru andzo élection maudu. Sha ngudjo kenya ada haramu, ika kwela somo hindru. Ilo nlo bala ne, wababa no wadzadze watso hindru, wazao wela djapvaha he ada na mila. Mndru nguzo mwana adjende yamtowe fidiya he ada na mila, yamrahitswa. Ilo bala ne, ele bala tsanu. Le bala tsanu ndo wana wao. Hauka mwana hambwa hasomo hata waswili doctorat, ngena bac plus, wana wambwa wasomo, ro wasoma manga, ro wasoma zintsi mbali na mbali, ro warondwa rondwa mbapvi Komori, inge pvala ngapvo ilmu mndru hasomo kweli, kadjadjo kasa wano, no wadjinga, no kero wadjinga raha no wambwa wasomo. C'est la même chose. Apvo nge wana pvawo, wo maadui yaheze roho zahawo. Hauka nisa udjo tuma mali, hwirwa huparo walidjiwa mdjukana mdje mnika ze kifu, ngwadjo hudziha. Le gama lodzima, le dindi lodzima, nde yada na mila ne, na ntsi no ugani ne masayi. Wanahe Komori wadzishwa oharumwa le gama dzima, no nde yada na mila, na ntsi no ugangi na masayi. Na mwapveke zo ndrabo. Kapvatsi ngama yasa itso nde yada na mila. Hayini mndru yaza mwana ngutsoenda hamtsimbi ya kurbati, hamtsimbi henyo nga hitswa, ani hamsiso harumwa yada na mila, hamrende kao. يذبحون أبناءهم. Ngwatsindzao, ngwawatsindzao we wanweo mwazi wanaume. Nisa mwanamme yaroha yafanyi hada pvala ngwendo yaralwa hitswa. ويستحيي نساءهم, ngwarontso wazade watsumba, wekazo wanaume kifu. Iyo nde yada na mila. Ilo baya langa, nde baya la Asumani, no nde sirikali, nde le baya lahe maulama usui, nde le baya lahe le jeshi bi, djinwa dziwa, ne le baya laho wadzadze watso hindru no wababa watso hindru, wazao wanawe watowa fidi. Na mwambeke izo ndrabo. Ne le baya laho wana wau, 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 wau. Haka wana nge ngwaona akili, mndru kadjadjo tume nde yalatse. Nde yadjazwa harumwa bahasha, yaani yatsolatsiwa, milioni na milioni zitsoangamizwa ntsihu mbili uhondra ndraru, of. Hamna, wa muhombwe ma. Wana wau wao maadui yaheze nafsi moza hao. Hauka nge wahara ukaya ada inu haramu, wadjo djisauver, wadjo kana maesha mema manga, au wende wa tente wone ka ngwadjo shinda wafanye maesha ho masiwani. Na mwandzihe maadui yayo, e mabaya yayo, yaremila hashari. Ele baya la randraru. Le baya la randraru la miyo wana wa Komori, ndo wagangi ne mara masahiri. Oh, oh, e bado wana zida djadjila. Mwono le sipve la Mmadisha Ehwa, ne le sipve la Msaha Adamu, ne le sipve la Bilali. No wana zigangi wa wadunga yapvo. Walifedha hata, waliriba hata, waganga wandru hata. Mwana mkomori wende kao, wadzadze basi watimiziwa. Ni madjindru wagangi, badi mkomori andza mgangi, badi mkomori andza mpwa masahiri, badi mkomori adui wahe roho hahe. Kamna uka d'accord nami, sha nganizambo. Bahi adui wa sita, le baya la sita ndo wagangi ne mapvwa masahiri. Apvo mabaya sita hama nda yayo, ramba Mnyezi Mngu arere mabaya yayo, ratswamba ripvwene shari shahayo, Mnyezi Mngu amba nayamwamiyeni. Yaramia uka djaramia, bora yapara yaramia. Ewono ka iyo kinyume na ndzihe yapvo. Ewono ka izo ndrabo na ndzihe yapvo. Baba mimi mitswambe vérité. Bo Mnyezi Mngu rere baya la malene. Bo Mnyezi Mngu rere baya la ndola mbi. La ndrwashe wayi, na ndrwaume wayi, na wana watso hindru. Mnyezi Mngu tsi ritsine baraka ze ndola, sha ritsine zo shonga, bo rilo na shonga. Bo Mnyezi Mngu ridunze ndziya yoenda mroni, uripvwene shari shahe yoenda mbepvoni. Zo nde ze duwa hali riko uomba. Bo Mnyezi Mngu ridunze ndziya yoenda mroni, Uripvwene shari shayo henda mbepvoni. Hizo rifanyao, hauka usirafi iyo ndziya yoenda mroni. Haina mndru ugaspille mali na usirafi, izo ndezi tswandza zambwa iyo ndziya ya mroni, وأن المسرفين هم أصحاب النار. Namwambe mafundi malantibe wazime aya iyo. Pvanga pvo fundi mlantibe yakaufanya mawaidha ambo kare aya ila ketsu warongoza. Enge rongozo ndo pviya Lgombesi. Ange rongozo ndo pvi bo Gombesi. Nge rongozo wandru wafanya usirafi, emndru afanya usirafi raha na Firauna ndo. Emndru yafanya usirafi raha na Namruda ndo. Emndru ufanya usirafi raha no wandru wahe ada na mila ndo. Kapvatsi, pvatsu wandru wahe ada na mila, wa dépassé Firauna na Hamana na Namrud. Hauka wao waka na mali zahawo wazituma, heze nvu zahawo, wa boronko, she wandru wahe ada na mila ngwalo riba. Walo ze mali zaho wana handzi yetso ya haki. Wafanya pashe la widzi, la upvosi, wadjeni mwanadjo umparisa watso mlagaza ntsupva. Izo ndizo ye mafundi malantibe watso wono kaila haramu. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Mtsidoliliana ze mali zanyu ha ndziya za batwala. Ngarivuka weka riziya, ka karidjaziya karina vuka. Mangandzo dua idunge na zitrendwa idjo kubaliwa, ka ngarandzo rivuke na ridjiziye ne zembi zinu, na riziye wo mro mwi unu le dzaha linu. Naziye, eni mndru natsodjiziya atsifanye ada. Bapvo ridjoka yani rangu, bapvo lidjiwa mdji wadjo shukuru walime. Ngeni mwana mkomori atswelewo ukaya ada inu danger hetawa, sha ngapvo mboka, ngapvo kondo wenda hifanya nge wadja uka udjitsa. Juzi ngapvo mbaba na mdzadze wakahangana. Wende wantashonga, nana wende wamba rende, nana wa, bangano. Enge tsikadjwa kade hali la ndjadjifanya, c'est trop tard. Namfanye le bangano la uhizi ya mtsifanye. Namtsoka kamwende. Basi. Badi mkomori mkaidi. Amnase ungamani rangu enda sihe. Bangano. لولا أنتم لكنا مؤمنين. Ilo bangano ledjoka uka bangwe ni kiyama makafiri wambe uka wadjoka udoangana djau. Lele beyabi ne le beyabi. Risumiliye mnike hambali, ba ngetsi nda ndawe tsidjoka tsamini. Na nawe ngetsi ndawe tsidjoka tsamini. C'est trop tard. Bangano pvo bangwe ni kiyama. Mamujirimina ngwadjoka uzitetsoni wangane. Ele bangano lendri, ba wandru wahe ada na mila wenda wangamiya, nge wadjandi sodji bwana, harumwa ze amviyo, o, wedja hunu apvo, basi kapvatsi mndru rongozo mndru. Ya mwamani mde mwadjangamize ndo. Hi. Nge pvanu inu communauté ndziro. Inkedja ha dunia ne communauté ya shikomori inu. Ze ntsi pia zidéveloppé, hayi ze ndrabo zahawo, hena ndru wadjiduburiya wakena maesha, wakendro, bade communauté ya shikomori. Ngapvo mndru yakaparo enda yafanye mashuhuli Komori, ngena mwandzani wahe mzungu, hatsodjibiwa ye mdunga ende vacances Komori. Wadungana, wende vacances, ye mzungu enda arenge loteli Moroni bo Mngu aipvendze, sha ngwaonanao, wetembeya. Halafu, usiku wahe mashuhuli yahahe, tsi nde yahahe rangu, sha mashuhuli yatsoka ho mdjini. Wala ho mdjini ambo kabuwa pvo, emwandzani wahahe tsike hunu, no ngapvo zo za bure, hadolala na ndzayi ni sa udjo kandzo mbale yadja alele bure tso mbaliya. Usiku ula pvaka mlazo mwana. Emzungu ambe mwandzani waho kale otsile hindru ba ngasina mlo. Amba, ah bon? Ah, sina mlo. Halafu emzungu kadjala. Bahi waroha warenge sheki hata ho poshoni. Hende hauno eduniya ila ya mdjilana pvala. Re shahula shedjelo mbo, eba no wandru wanu, ngwadjo kabuha shahula walisiwa, amba oui. Hata ngwadjo la wazirentsi. Wandru eme mirondo ye shahula shila shidja tsona shahula shizo kaziwa pvala hata. Ula nde yakahamba in grand restaurant. Iyo grand restaurant. Aya, namre bismillah rizitowe hunu duniani. Wandru warenge we tauntsini mwembu wano djumwa shelevu hata shahula shila shimenyewe shasa shitambwarilwa. Hatsona ndo afanye cortège ngwendo zao. Mzungu ambe mwananya mboka, e pvala basi, hamba pvala basi. E karitsu ulipva, hamba non, ça c'est gratuit. Tout ça c'est gratuit. Pvahamba, ah bon, pvanu kweli nyi matajiri sha ngamdjofa mamaskini. Wallahi ngamdjofa ndisha tima. Ah bon? C'est gratuit, yo kedja ha duniani. Ize milioni zadjo kandja pvala hamba non, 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 zo kazirendwa. Ndo tsema mze pvala ambe uka grand merci apvo basi. Hado ritseshe, haka hadjafanya filmu. Yaheze ndogozi. Wandru wahane grand restaurant ya gratuitement. Aba umma hama nda uwo, au ghumma hama nda uwo, udjona lisaada. Kotse djona lisaada. Apvo nge yapvo, rikandza djeri mbembezeni ukaya, ye duniya inu kedja umbwa idje kentsa pvuho, ye duniya inu ngapvo shatsu ngeza rapvehwa hunu, no ishatsu ngeza rapvehwa hunu, ibadatullahi, djeri abudiye Mnyezi Mungu, wa iqamatul adli, rihimise uadilifu baina nnasi jamian, baina ho wanadamu pia. Uadilifu ngweneyao wanadamu pia, reka wanafiki, wondjao harumwa uadilifu, be shwao wamenyefu, reka makafiri, wondjao harumwa uadilifu, be shwao wayi, koyadjwambe maisilamu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Isho Mngu aamrisho pvontsi uadilifu na urenda na zema. Wa ita'i dhil qurba. Kanga mrendo zema na mtrendeze owahutadjiyao, na mhutrendeze mamaskini ne manécessité. Mnyezi Mngu nguharazo shamfu, nena twabiya mfu, nguharazo dhwalimu, nguharazo maguyi, nguharazo sirafi, nguharazo hayina ndrongoo ko ngazidjo mmenyo hayati wa mndru muislamu, na mengo mnu zende ada na mila. Mngu nguharazo ye ada na mila, sha mkomori amba ngaridjo hifanya nedjere wona. Ngaridjo fanya rangamiye. Enge huihalalisha karidjadjo ifanya bo Mnyezi Mngu. Sha pvo iharamisha, ngaridjo hifanya. Haka mkomori ye handza yonese Mnyezi Mngu. Karidjo fanya hamo muyi. Utsike, karitsina haja karangamiya. Yo shuhula we karangamiya. Enge apvo mdjo mtani mndroni ngaridjo henda. No rifanye. Uadilifu nde, ndo hayati. Inde mana Komori itsodjo wenshi, Komori ya kidhwalimu, Komori ya rengwa mateka ni mabwidzi, Komori ya gangi, Komori ya djeishibi, Komori ya dzadze na baba maadui ya ho wana, Komori ya maulama usui, rowasome shizungu, rowasome shingereza, rowasome shiarabu, hauka kapvatsi mndru yasomo silamu hula. Nge ngapvo mndru yasomo silamu hatsodjo rabadi. Hauka eni yasomo silamu, ye unusuru silamu hata hangamanuwo. Sha kapvatsi mndru wa unusuru silamu, hauka sitsi maisilamu. Kapvatsi mndru wa unusuru dini ya Mngu, hauka sitsi wandru ra amini si karire Mngu, Mngu wa nusuru sha nde ye ada na mila. Ika ulazimu ye débat ya juzi, pvaparwa mndru ya ada na mila, na mndru fundi, wadje washindane nde débat yadjo kana maana. Sha ho para mafundi mayili, oya yadjambe ada halali, oya yambe ada haramu, apvo mtredini fitina. Bo wandru mtsodjuwa ndrongoo. Sha, tsirudi tsidje redjeza ndingono ka ifundi yaka udja gabilu ka ye ada na mila halali, ola mndru andzo avotwa président maudu. Apvo ngapvo adjo latsa bulletin zindji, apvo nge nadje halalishe. Nadje halalishe za haramishiwa. No yavotiwa. Apvo etwamaa ndru waye, ha, twamaa ngiyo na Mungu. Etwamaa ngiyo na Mungu bo watukufu. Ye udjo rirenda zema, urirendo zema. Mndru atsi ndo twamaa mndru. Ye mndru ngudjo hudja, yandiso rirenda zema, enge rambe alhamdulillahi, grand merci. Sha ra ilinde namna inu, laanatullahi ala dhalimina. Mnyezi Mungu na walaani ye madhwalimu yanu. Mnyezi Mungu na laani Asumani ne famiyi yahahe. Warirendo nayi. Warangamiza yentsi. Wafisidi yentsi. Wasijinisha yentsi. Mnyezi Mungu na walaani, yawanike mwiso mwoyi, hunu duniani na akhira. Allahumma amin. Wandru wadjamba badi wena roho mbi, naam. Emtsodwaze roho mbi yahawo, warirendo nayi. Haina siku tsi ngohisha mndru hapvulwa hisha hitswa hatrilwa marambani. Ye assassinat ya bwerere Komori. Wana waviolewawo. Wo firaji wene ya Komori. Le bange litrafikiwawo ne wahuu wahe le jeshi. Wadingo enda wahuze, ba mi sa tsihuzo hata tsitajiriha. Renge mbapvi yo wahuze, ngwadingo fushiyana bange. Wonda wala wadjoka usécuriser yentsi, ili mndru ambo kailo tsi baya, bade Komori iheleleya, mabaya sita ya amiyo wana wa Komori. Mabaya sita. Yadja he meno yo mili. Kapvana mndru wa urisikiniya. Ni fundi, wa undo wa pewu, ni jeshi, wa undo wayi, ni mbaba ni mdzadze, izo zo nganasi, ko yadjwamba owe ba ze voti owa gwandzima. Bo Mnyezi Mungu ngasi taabani ripvosheleye. Sha Mungu kano djo ripvosheleye kapvatsu karidja shanji. Hauka hotso nda za risilimu harimwa bwidzi, hapvo si wedzi. Kandro asilimu usoni mwa mwidzi, ngwa mtosawo, na hwenda we mfwariya, hapvo hama si wedzi. Sha nda pvo ritsohundra esho hiba, ngwadje ila Asumani ngundro esho hiba. Sha si karitsundra sho hiba, sha pvanu piya si wedzi. Sontsi piya si madjindru mayi, imana ratawalwa ni mndru muyi, araredja shanji, ngalitsi ngodjo angala, na tsena la angala. Sa tsimwonesa ne mabaya ya miye Komori, itsodjo paro ha mtsuhu djuyu, bade karina la shetwani, rina la shetwani, ridungu ye siratal mustaqim, rina la shetwani, ridungu Sayyidina Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, nonde ze hadithi zahahe, ridosoma ze hadithi zahahe, rezelewa, rezidunga, ridunge ne Kur'ani, ridoisoma na uyelewa na huidunga, ohayatu watru ke Kur'ani na hadithi za Mtrume. Nguzo nne, ika nguzo nne kazitsi harumwa ntsi, apvo entsi iyo na mwilahe. Fondation nne, mishindzi mine, eka itawa harumwa ntsi, apvo entsi iyo basi. Ne mishindzi iyo yo mine ketsi Komori. Mshindzi wa handani ilmu. Mnyezi Mungu hamba namsome, kamwandzo dunia, kamwandzo akhira dini. Namsome. Bahi mba ndrongo ya Asumani yifanya handani hamenyo msomo. Tsitso na msomo iyo ke hamtsuhu dju. Asumani Azali kadjadjo bula msomo wendeleye, no ye nde mbaba ho wadjinga, ye nde mbaba ho wadjinga, ye nde shetswa sha ho wadjinga. Kadjadjo bula msomo wendeleye. Hauta shonga, walo na shonga. Na ilmu nde ikao development. Baada ilmu ngandzo imani. Hauka eshikao panga imani ilmu. Pvatsina ilmu kuna djoka na imani. Sha ndo upande wahe maislamu. Baada imani ngandzo akhlaq ndjema, twabiya ndjema. Imani zo husomesa twabiya ndjema na bumbwa ndjema. Bahi eka hunyongoha na twabiya ndjema na imani, we uka mwadilifu. Izo nzo ndrongoo nne zikao dju santsi. Ilmu, imani, twabiya ndjema, uadilifu. Izo nde zakosa Komori. Wana wa Komori ngwazidishiwa wo ujinga. Ye Komori karitsina imani, karitsina akhlaq za twabiya ndjema, sha twabiya mbi, si ushenkeza zembi, karitsina uadilifu. Halafu apvo mwandzo entsi hedje. No ze fondation kazitsi. Zila Mungu yaharaza nde ziliyo, وينهى عن الفحشاء. Ngwaharamisha hayina na uya uchafu, bahi iyo ndiyo Komori warenga, emba fahashai, ngaridjo renga, ya Rabbi. Amba urenda zema, rirenge emba fahashai. Ne mdzadze wa fahashai zina na ufiraji. Na uvura bange. Wana wa Komori wabangisewa piya. Wana wa Komori waremwa liwatwi piya, warendwa makuntu. Wana wa Komori, wanawashe wa Komori warendwa madzodzo, makuntu. Warendwa kao. Yo nde fahashai, yo ndiyo wa Komori wavoti. Hamba urenda zema, nde fahashai. والمنكر, wa Komori wavote munkari, nde ze munkarati, nde ze twabiya mbi, nde ufujari, nde nambi, zo nde ze existo Komori. Rangu le fajiri linlidja. Nyi kamdo mwone matso hahe, i rigole pas. Ani mndru yatsuna sherumbi. Mbo uadilifu, esha tu udhwalimu. Badala ya uadilifu, udhwalimu. Juzi, ze audio za kaulenga, reka dao, reka tsi dao, bahi ngapvo mhuu wa jeshi yamba ukaya, hayina mndru natswe bapvo yaliyo. Hayina mndru natswe trafiki yapvo yaliyo, bahi wadodja pvamba ngwasomo hitima, mli hitima ramwe dja zisoma. Nyi wandru mroni nyontsi piya. Tsi ya jeshi la mamalfaiteurs. Tsi tso na mndru ya rabadi. Badi riheleleya. Badi Komori iheleleya. Badi Komori kwenseha. Apvo ngamna mwatwaliye zo na msomesani apvo. Raili, enamna riensho yinu kozi djo change. Na ritsaho wana wa Komori ridje rike pvadzima, ridjikomboleye ntsi wa haraya. Ari ngwaro uhufa, ari wala horudi, handuza mharaka hwende Tanga, wana wa Afrika wesa wa maruha. Sha uwa Komori kwana paro maruha, handuza mharaka hwende Tanga, na ritsora ntsa Sumani, yene famiyi yahahe, wadofanye zo wandzao, na urende zo wandzao, no udjiukani wahawo, wake mandari pvaturike harumwa souffrance. Mnyezi Mungu kana djo ripvosheleya. E Komori yo kena bahati mbi, sha ndasi wana wa Komori, pvo ralelwa nayi, ratsulelwa mashujaa, na ritowe marongo ho matsoni, rihanyuliye mze Asumani, au nyi mashababi, mdunge mna Fatihu, mumtsamba ze ntsaya. Fatihu nde djo kaurenga maudu amwangamizeni, nyi mashababi kamtsusubutu mgabili, mwamtsambaza ze ntsaya. Na Fatihu. Na Fatihu kutsodjo mshindani bo mashababi ya Komori, wende hangamizwe maesha hanyu, wende yatowa wandru hazini, ngapvo kutsotowa wandru hazini. Hauka wazalwa, mwana azalwa. Nge Komori netsoke ihali yo esijinihe. Maudu ngamdjo hende swara mpani mna Fatihu. Mna adui, yazalwa ni adui. Wandru wadingo humsikini ya djau, ngudo djushiliwa. Ani, wandru wadingo humhombe mare djau. Fatihu tsuwa na mdjuhe. Iyo nde namna ko ntsi ka hangami, entsi ile shambwani, wetso hindru. Ngamdjo do amba tsimwambiya nizo, ngamdjo do zesheleya, Mnyezi Mngu nariredjeze harumwa ye siratal mustaqim. Mnyezi Mngu nadjeleze ndrongoo nizambo pvanu, itsike ngazitsingo henda no pepo, sha ngizo na ndrwazishiyao, kazo ndrwazishiya, rizifanye hazi ye zitswa, ridjuwe ukaya nkweli, kana hundra mndru aridaileze haki zahatru, kasi wana wa Komori karidjahima, na apvo ndasi rilo manga, isi nde radjoka ushinda riwane le batani lila. She pvandru wadjo werwa mali wenda wedjangamiza, ndo wadjoka uziya watsipashiye, ndo wadjoka uziya watsipvahize, radjo usiso mswala utaula pvontsi. Karina uparo shinda, he ada na mila. Hariya ndrume mbike udziwa, na mwendo wa ndwa hutimu. Hayizo, iyo nde mabeshele yaridjo do esheleza pvanu, ndo uka wa Komori wa maruhe ba, emafrika wandiso maruha, ridjuhe ridjipvosheleye ntsi, mna fatihu yatsula wa kushuni, yatsidje maudu, haronesa mayi, harumwa mahe 20, mbabahe yaronesa mayi. Awike mayi yanu ngamdjipvao niyo. Mnyezi Mngu ngudjo rinika mwiso mwema, be ntsi yatru kayitsi. Mnyezi Mngu arinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu aripvuwe nena shari shontsi. Mnyezi Mngu aritsentsemliye ye régime mbi ya Assoumani Azali. Ba wandiso djila djana zimfi, ze duwa zatru zandiso wakaushiya, ngwatsingo lila na djana zimfi. Mnyezi Mngu awatsindze twamaa hunu duniani, hama nde namna waritsindza twamaa. Mnyezi Mngu awatsindze twamaa akhira, dje namna waritsindza twamaa, rikena mo riwone wetimu mroni, ridwamba هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Yeye Assoumani, ne le djamvi lahahe, ne famiyi yahahe, walipvwa wo mro riwono. Wadjo lipvwa wo mro reona, heze mbi waritsimbiyawo ya Rabbal Alamin. Nane ni mndru yawasaidiya, uwasuteneyo, uwashangiriyo, na wadunga nenda mroni. Amina, amina, amina. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ngaridjo honana harumwa mabesheleya ya saya, haho mweshelezani ye maadui yarimiliya ha shari yentsi, ne maadui yayo ndo rayandzao, ye maadui yatru yawo ndawo riko yandza, ye maadui yatru ndawo rayashangiriya, tsi bure pvo Mngu atsorisikiniya, haukaya karitsi wa usikiniwa mpaka ridjisikiniya. Karitsi wa unusuriwa mpaka ridjinusuru. Iyo nde mbapvi nakahandza nimtanabahisheni, nimweshelezeni, wandru wadje watanabahi, rikena wakati ripvehe tauba, Mngu adjo urihauliya ndjema. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Nambitse masihu mema na wakati mwema, nyi ne ze famiyi zahanyu.